Seneca lucilio suo saluter. Ita fac, mi lucili, windicat et tibi. Et tempus quod aduc, aut auferabatur, aut subri piebatur, aut excidebat coligo et savoi. Persuade tibi, hoc sic esse uscrivo, quedam tempora eripuntur nobis, quedam sundum contur, quedam effluunt. Turpissima tamen est iactura, quae per neglentiam fit. Et si voluris attendere, magna pars vitae et labitur male agentibus, maxima nil agentibus, tota vita alud agentibus. Quem mil dabis qui alicu pretium tempori ponat, qui diem aestimet, qui intelliguat se quotidia mori? In hoc, enim fallimur, quod mortem prospissimus, magna pars eius siam praeterid, quid quid aetatis, retro est, mors tenet. Facergo, mi lucili, quod fatere te scribis, omnes horas complectere, sic fit ut minus excrastino pandeas, seodierno manus iniceris. Dum difertur, vetant transcurit. Omnia lucili. Alienat sunt, tempus tantum nostrum est, in uius rei, unius fugacis ad lubricae possessionem natura nos missit, ex qua expedi quinquamque vult. Et tentas tultitia, mortalium est ut quae minima, et ullissima sunt, certe reparabilia, impuntare sibi cum impetraurere patientur. Nemo si iudicet quinquam debere, qui tempus accipit, cum interim hoc unum est quo negratus quidem protest redere. Interrogabis fortasse, quid ego faciam, qui tibi ista praecipio. Fatebor ingenue, quod aput luxuriosum sed diligentem evinit, ratio mihi constat impensae. Non possum dicere, nil perdere, sed quid perdam et quare, et quam manmodum dicam, causas paupertatis, mea redam. Sed evinit mihi quod plerisque, non sum vitio ad inopiam redactis, omnes ut innoxcunt nemo succorit. Quid ergo est? Non ponto pauperem, qui contum unquamque superessat est, tutamen malo servest tua, et bono tempore incipies. Namunt visum et majoribus nostris, sera parsimonia in fondo est, non enim tantum minimum, in imo sed pessimum remanet. Valet.